Sosiedade sivíl husu Prezidente Autoridade RAEOA atu tetu didi'ak molok selebra kontratu ho Aero Dili. Hafoin Prezidente RAEOA Rogério Lobato sujere ba governu atu hapara aviaun GSM, kompañia Aero Dili hatudu prontidaun atu mantein konektividade aérea entre Dili no Oekusi, maibé situasaun ida-ne'e hamosu preokupasaun iha sosiedade nia leet. Signifika katak hanesan ohin ne'e, se hakarak atu entrega ba iha Aero Dili, ne'e mós tenke tetu didi'ak. Hanesan ema businessman, automatikamente nia hakarak atu buka lukru. Ya, agora, governu tenke buka solusaun ona katak oinsá maka, hanesan ema ita atu konsidera karik iha win-win solution. Ne'e ka lae? Kompañia mós bele hetan ninia lukru, maibé labele atu fó fila fali impaktu ba iha estadu rasik. Ne'ebé ba ami konsidera mak ne'e dala ida tan, espera katak hanesan linguajen sira ka ou lansa husi sosiedade tomak, la'ós sosiedade sivíl, ya. Lansa husi sosiedade tomak katak ida-ne'e hanesan konspirasaun, espera katak ida-ne'e labele akontese. Ba ami mak ida-ne'e dala ida tan, se ita halo duni konspirasaun, signifika katak ita rasik hakarak halo prevensaun, maibé ita rasik maka viola regra sira. La tuir prosesu normál, i ita rasik viola, i depois, ida tan mak ne'e, ita fó duni, ita ninia estadu ne'e sai vítima ba iha kontratu sira ne'ebé mak iha. Ne'e labele akontese tan. Hatán ba preokupasaun ne'e, Prezidente RAEOA rekoñese katak iha duni ligasaun família ho na'in ba kompañia Aero Dili, maibé autoridade aseita atu Aero Dili bele semo ba Oekusi, tanba aviaun Aero Dili timoroan nian. Hodi entrega ba Aero Dili ne'e hanesan konspirasaun. Tanba liga ho subsídiu 100 mil e tal, ne'ebé hapara, hodi entrega fali ba Aero Dili. No husi parte públiku nian deskonfia mós katak karik Sua Exelénsia ho na'in ba Aero Dili ne'e iha relasaun ne'ebé di'ak ka sei iha relasaun ruma hanesan família. Oinsá Sua Exelénsia nia komentáriu no pozisaun relasiona ho públiku nia? Importante ita-boot ko'alia kona-ba ida-ne'e tan ha'u hakarak nune'e atu esklarese. Primeiru, aviaun ne'e semo ba iha señór sira husi Aero Dili, liuliu señór Afonso Lourenço Oliveira. Ne'e la'ós ema seluk, ne'e ha'u-nia família duni. Maibé ha'u, nia mak prontifika nia an atu semo para atu labele halakon konektividade aérea husi aviaun, husi Dili ba iha Oekusi. Konektividade aérea. Tanba ita konektividade terrestre ne'e iha hela, konektividade marítima husi tasi ne'e mós iha hela. Nia mak oferese an tanba nia haree katak ema barak ona maka komesa ba iha Oekusi hakarak atu investe, tanba polítika da nova abertura, da aproximação. Simu ema hotu-hotu hanesan belun. Entaun, ema barak ona komesa ba iha Oekusi atu investe. Ema sira ba ne'e, ema sira-ne'e osan barak. Sira dala ruma ita atu haruka sira ba husi rai, sira lakohi. Atu ba husi tasi, entaun, aat liután tanba tasi, husi tasi ne'e transporte besik husi ne'e ba de'it Oekusi ne'e lori besik 9 a 12 horas. Antes ne'e, Prezidente RAEOA mós aprezenta alegada irregularidade balun iha implementasaun projetu GSM no mós prosesu akizisaun aviaun, maibé deputadu Fretilin la aseita no konsidera deklarasaun Rogério Lobato nian kontrária ho relatóriu husi Tribunál de Contas. Prezidente Autoridade hatete ne'e. Prezidente Autoridade be RAEOA ne'e hatete buat kontraditóriu ho Câmara de Contas hatete. Tuir informasaun husi Autoridade RAEOA, aviaun GSM sosa husi Kanadá ho folin dolar amerikanu tokon hitu resin. Ekipa kobertura, GMN.